Now, kwa kaita ka nkuruki ya mwaka jumwe, tutethirwa twina kaanya ka ukaranira nthi na ngavana wa mbele wa kaunti ya Meru, Gavana Kiraitu Murungi, na rukiri rwa narua, I mean, utuku bwa narua itwithiritwe twina kaanya ka kwithirwa twikaranira nthi na Gavana Kiraitu Murungi, aitwa rwono rwake rwa retirement na mantu jaitite na mbere ndene ya kaunti ya Meru, of course, na kiama kia Mbas, nontu kiri baria bangi betu turiuga ati kiama ki, mwambiria wakio ni Gavana Kiraitu Murungi, ni ati kio kiwita na mbere kaitene kana ni role iriku kinio kiri uchetha siasa iria iwita na mbere ndene ya kaunti ya Meru, yoro ni kurari na kiatho arune Njuri Ncheke na arabo Anchiru, na ethirwa akinenkanira utongeria buu no we umunenkerete buo. Na Njuri kiechokete ara yari akwithirwa ati nio custodian kana nio ya wika mantu ya Kimiru. Karibu kiri chunki kia siasa utuku bwa narua, mutegeri wa Weru TV. Na woni turi na former governor wa county ya Meru, Governor Kiraitu Murungi. Karibu sana, bwana governor. Thank you very much nontu utwonera kanya utuku bwa narua. How have you been? Wega sana, Martin. Tugwire turonjarene cia Mwathani. Na twi sawasawa kabisa. Tutina, twi sawasawa, gutina thina no iriku. Na You know, yeah. Tukwenda gukethia ategeri ba Weru TV o ringi. Sure. So, you know, the joke in Meru, riria waukumire thirikarine ya Kenya Kwanza, na wethirwa ukiawa iti kia chairman wa NOC. Waugire ndi kiaumire ruuine aikie mautene. So, before we start, no, kwina mantu amaingi sana ya kuendelea ndene ya county ya Meru thaa ii. Ngweku ya chairman ni mbi mbere kenda antu bamenyana? Nandi company ya NOC ni company ya kwendia maguta. Ni company tu ya Total kana Rubis, na batwi turi company ya thirikari ya kurita biashara. Kwou nandi o baba bagura maguta, no bagure kiri batwi. Oh, I see. Kwou ngugi iria ndi nio nandi ni gukiria company iu ya thirikari ya maguta yombe gucindana na company ingi bukwona. Oh, I see. Na mbuga bukaraitha bukwona petrol station cietu itikwonekana. Kwou nandi twina mwango jumunene, twikire mbeca ingi nyingi, twakinya petrol ingi njeru, na tumbe kunenehia ngugi ya maguta. Namba two, buria jwirwe munene akiuga, tukwenda kuthiria nku ndene ya Meru na Kenya yonthe. Cukuru icio cionthe ikuruga na nku, na cibitari, na kinya ija cia antu. Togi ni kwajithia antu. Iria itagwa internal pollution. Na ni kuthukia inya igutema miitu mono na environment. Kwou tukwenda kureta mitungi imingi mono ya gas, na imwe tukaejana for free. Kwou nandi bugatwona twithiuruka macukuru na cibitari, tukiragia kwira antu ibatige kuruga na nku, tubaretere gas. Okay. So it is true, bura Meru baugire king'ang'i ki mautene thaa ii? Nandi gitakua kiri uku. Wagire ukiuraga mono. Indi Ruto nakiriukirie. I can see. So, Bwana Governor, you know, it's okay kiwita Bwana Governor? Yeah, Sawa sawa tu, inya muthoro butimwitaga ambassador. Of course. So, Bwana Governor, eyoro ni kurari na kiatho aruni ya Njuri Ncheke. Na mbete twita kiri event iu ya coronation. Na CS Mithika kwithirwa aikirwa thumbi gutuika kingpin wa Meru, you know. What you do say about Njuri ya thaa ii na riria waukumire, waere Njuri we wengwa? Ndomba kwaria kidogo. Uu ntika ndari mutonyi Njuri. Na atongeria ba igita riria baugire no mwanka batwi turi ajumbe tutonywe Njurine. Ndatonyirwe Njuri mwaka jwa 1996. I see. Riria Chief Naman ari chairman wa Njuri Ncheke ya Meru na ba senior Chief Moses. Aja uju Imenti twina ndwaa inene sana. Nontu Kirugi Mukindi athuri na KANU. Na ndathurwa na kiama kia Njaramogi, Ford Kenya. Ford Kenya. Na Murari athurwa na kiama kia DP. Kwou twatirimana guku, ni gituma twaringaga na ndwaa inene sana. Na akorwo ni tukuthukia. Kwou nandi twetwa twinthe tutikumenya. Uu ndetwa na Kirugi na Mwiraria twaitirwe Njuri ntuku imwe. Na twera gutiumba utongeria Amiru. Ukiaragia uu bukwaria naria. Kuu nandi twathomithua uria tugatongeria Miru. Yeah. Na kuma riu uni nda respectire akuru ba Njuri mono. Na itwombire kugwatanira na twokiria Miru. Yeah. Na twera mantu jaria tukwenda jamanene. Moi athithia, tukera Njuri. Njuri ni ekera Moi. Na jonthe jatwendete, kinya kugania Miru. Twetire twabanga uria Miru ikaganua, twera Njuri. Njuri beta bona Moi, Moi aja na district iria cionthe twendete. Okay. So it was a very good system. Number two, ni uni later on ndigutwika minister. Na mwira aria no atwika minister, twinthe ni twarungiki ngugi. Na twakara nja mieri 9. Ndio. Tutari bachokua ngugine nontu kwai na opponent batendaa tuchoka. Kwou ni Njuri ejire State House. Beja ba Kibaki ultimatum. Babera bana na betu ba Njuri. Na twakwa biumia biiri. Wethirwa utibatire gucoka thirikarine, tugacoka Miru, batu tugite igamba riaku. Mbere biumia biiri bithira, batu twai tucokwa thirikarine. So, Njuri properly organized. Yeah. Ni kiama gikinene mono kiumba gutetera Miru, na gikomba gukiria Miru. Tu thina ibukwona twi nacio, no ithirwe ni Njuri iri na support. Na nani nkugwirwa mono nontu Njuri ina support ya ajumbe bonthe ba Miru. Yeah. Kwou issues ii twi nacio, gatigati getu, no tu support Njuri na tutetherie. Kwou nio ukwona Mithika Linturi na uni, kinya Munya ari o Njuri, yeah, twinthe tukomba kurita ngugi within framework iu ya Njuri. Nontu Njuri ni kumenyekana ndene Kenya. Na tumitumire upromote interest cietu turi Amiru, yeah, na kuthiria thina iu twi nacio. Ii. So, again, mbere twita kiri mantu ya oro, do you think Amiru ba generation iji ni bakwaa Njuri gitio kiria ibatere kana kiria yari nakio kaitene kau kuma Njuri? Of course, kwina change. Yeah. Inene. Kuri Amiru babaingi mono bati Amiru. Mariitwa ake bai nario ya Miru. Kinya ukaboria, barie Kimiru, yeah, babaingi kinya batwi nabo Nairobi batikumba kwaria Kimiru bwega. Kwou nandi kethira batikwerwa mantu jau, kinya Njuri batwi bakumenya ni mbi. Nandi batwi, ibaria bakumenya Njuri ni mbi na Kimiru ni mbi, tubui gukuria Kimiru. Na tu protect identity yetu. Riria ndari ngavana, ndagitire yetawa Kimiru Institute, na ikurukwa ni Assembly ya Miru. Ya, iri institute, kana mubango jwa gukuria history, culture na language ya Kimiru. Na tugite uu niaga tugitagiria Miru Festival, Miru Cultural Festival. Na itwabangite kinya uria tugaikia antu mbwa. Na aria twaumite, antu bamenyage, ina twari, au Manda Island. Yeah. Okay. Yes. So now, kiri mantu ya oro, oro ni kurari na kiatho kinene sana, amwe na kwanda miti iria iraandawa, Amiru barakujirire, Kiraitu Murungi akinenkanira utongeria, yes, you know, bwa kingpinship, or is it? And then, Mumiru aciuria atiri, nuu wethire Kiraitu kingpin mbere yake ya kunenkanira? Okay. Yeah. Nandi, kuri mantu jamwe, ikuragua uria ugire, right angle ni ya 90 degrees. No. Akaura ubeca uri, no mwethetie munene o Miru. Kwi mantu jamwe jajaga, you know, yeah, history also makes history. Kwou nandi mbuga, kiaugua ngitwa kingpin, gutironda nguma kieni na uni, mbuga ndi king o Miru. Into a Ngai ni bo batura kurira into ja biu. But nontu bwa kwithirwa ndari munene miaka 40, na ndi na experience guti Mumiru ungi wi nayo. You know, uni ndi wakiri, ndi mwarimu, mujumbe miaka 25, ni ndari minister miaka 10, ndari governor, ndari senator, kuri space ndi nayo ndene ya Miru ya experience, yeah, ya utongeria. And because of that position, bwaikio giatuma mbirwa ni uni, mbwi gukomenta bangi, Na utije ndambire kwethua mukirira wa Njuri. Yeah. Which I accept. Yeah. You know, akuru bao tukwona ni libraries, ni experience. That is where I am now. Yeah. Kwou Njuri auga ni uni, experience iu nio tunenkere Mithika, tumitumire gu support Mithika Linturi. Kwou tika ndamunenkagira crown, yeah, because Meru is not a kingdom. Yeah. It is a leadership mantle, yeah, which we are giving him. Okay. Yeah. I see. So now, na kethira akuru ba Njuri bakwona ndini mbui kuthithia ri, nimbi tibo bugikuburia nimbi iratumire bugeni uu. Okay. So, exactly, Mithika kwithirwa ati nora mbere yau, bwana governor, you know, ndenda kuuria atiri, why, why, why? Because from where I sit, nkwona you are strong enough. Yes. So why now? Ukunenkanira utongeria buu, yes, kana bu pass to another generation, if I may say. And you're still strong, bado wi thirikarine, no kwaya na kirira kwa Njuri Ncheke. Yes. So why would you give up that? Okay, nandi, yeah, it is not that I'm giving up. Yeah. Uni ndaugire what I've given up ni electoral politics. I resigned. No, ni ndaugire ngucindwa na ntirungama kairi. Kithurano gia 2022 mbo, ikio kiari kithurano giakwa kia muthia. But tika ndaritaya kuthugania mantu ya siasa kana kwaria mantu ya siasa jaria nkwona imbiji. Na ntaritaya kuma Meru. Mbuga nandi nti Mumiru kairi. I'm still part of you. Nandi what kiria tukuthithia, wira wa, nobody makes history. You only make history from what history itself allows you to make. Ya Jomo Kenyatta, ati ndituika inya president wa Kenya. Yeah. Ukethwa achonko batejo Kenya, igutuika kwindwa ikethwa yo na, you know, if that historical fact did not happen, yeah, inya Kenyatta atimenyekana. Nandi igita riri itugwikuraitha historical circumstance iria twinacio. Ikanya kariku kau ga historia ikario, na nu uri best kanyene kau. Womba kwithirwa ikini kia mubira turi, ugwe nuje kurima majani mono, kana ungi nije guketha miraa. Indi wikwa kieni kia mubira utiumba kugita atia? Kuingiria. Kieni kia twinakio nandi ni kia President William Ruto. Tinga uri kia kana wi torone, no mwanka umenye siasa iria iriku nandi cia Kenya ni cia u? Ni cia William Ruto. Then tumenye Meru. Kiongozi uria twinawe Meru, uria uri kienine kiu, nu? Na twithirwa twina analysis yetu itwiji, uria umba gukia Ruto utuku ni Mithika Linturi. Yeah. Ni nontu ibatheki nwe, ni bari harassed so much, kwou bagia na uchore, coming out of a struggle. Oja buria uu ndari nabu twina Kibaki, igita riria. Yeah. Kwou uria tumba gutuma kiruto bubwega, turi Amiru, na tutikwairania, yeah, ni Mithika Linturi. Kwou it's out of that calculation. And I don't think it's a foolish one. Yeah. Tuga nandi, antu au tutinda gucindana na nturene. Gatunenkere uyu uri akui na ngoru, tumunenkere mubira jwa Miru agite atia? Atuingirie. Yeah. It's just because of that. Batwi twacindana Mithika nuyu, twacindwa i Kawira. Si ndio? Mbere itwari amwe gwi siasa ni wikari, but for now, undi thuganie, uu nyurire augire iguru. Na uria undi augire kwanza twirari, iu nio the best position, kethira ibukwenda kiri community ya Miru, nontu bwaringite kura inyingi mono, bwaringira Ruto. Kura iu ite kaure, ni ciethirwa ina mutongeria. No, inkwenda ukuria nontu iwe wambiririe na mantu ya alare, bwana gavana, iwe wambiririe untu bu bwa kwithirwa ati Mithika niwe uri akui na ngoru ya buu ukuua. So this is what informed that. Yes. Kwithirwa ati ari thirikarine, right? Ari thirikarine, ni mucore o Ruto. Na kiri bantu turi Amiru, itukwenda ku benefit kiri thirikari Ruto. Na twina plan, uni mbiji mantu ya twapurana ya manene ya Miru. Yeah. Twapurana igita ria Uhuru. Yatiumbika nandi, nontu Uhuru atio. Nandi kanya kau ka Ruto agite atia, ajukie atwitithie mbere. Yeah. I can give you an example. Itutura na thina cia insecurity. Na ntugite nkamira ikeja Miru kairi, igita riria. Kuu nandi twabanga na military, uria tugeka military gatigati getu na Isiolo. Na president o commander in chief, ti munene wa military. No akiomba kuuga military ni ume, ite naria twabaire muda jure. Na tukethirwa tina muntu wa gutuma kiri president, the commander in chief, omba kuthamia military iria, tugakara nayo twiringanagira gituma, and that will never happen. Kwou tukuthugania twatuma Mithika ngugi jau, twamwira twetithirie kinya antu ana, he can continue. So, ona gavana, tutonere untu buu kagitene ka thirikari eku, ni twari na minister beli ndene ya county ya Meru. Kwari na CS Peter Munya, na ari thirikarine, na nari rutere rwa President Uhuru Kenyatta, ni kwari na CS Margaret Kobia. Tutonere nontu baa nibo bari akui na ngoru banenkerwe mubira baingirie. Okay. I think kwina wasted opportunity. Makosa ya manene sana. Nontu batu riria twarire akui na Kibaki, ni twaere mubira na twagita atia? Twaingiria tu. Stima ibona Meru cionthe kabukuga ciaumite u. Barabara icia rami. I think wa compare ngugi iria twitire tu na Kibaki Meru. Na twekira Meru mapune ya Kenya, twamenyekana. I think we did a lot. Igita riu ringi ikwagire na makosa. Actually, we tried. Undi senator, ajumbe beja kiri uni, na tukaraniria. Na twinthe tugeta gucua into turi amwe. Na itwai kilomita 20 cia rami in every constituency, twagambirite na twandikana na thirikari iria nene. Mba nandi, undi gutuika ngavana, irarindwa. You know, we wasted 5 years, antu a tu cooperate, we are just fighting each other. Governor na minister, minister ari ja Meru nya tutukethia. Na nandi kinya munene wengwa, ke Uhuru atumba kuja Meru. Nontu bwa andu ere ri untu kuriku. Kwou nandi it will be a big mistake. Guta kanya kangi ja karia turatere. That time, utaigua ja Mau Road jakwa untu kungi, and tutiugwatanira twita kwithuka. So, ira ri mistake. Na nigwo kulomwe makosa ya. Na mistake iu itiumba kugita atia? Itiucokerwa ringi. Itiumba gucokerwa kairi Meru. Yes. So, kiri kaita karia nuwe ukurikirwa lawama? Nandi ugwe watucokia nyuma. You know, babu ba media, wenda kuonia uria mantu athuki. Ndenda kubonia uria akabua. Kwou nandi, kathi kwina makosa, ati kuthingatwa kairi, na ati guta kanya gakaingi, ukamata mirigo iria ikurukire. Itukamate iti twitite mbere. Na still, bwana gavana, kinya kethe nukuua media, twendaga kuona na kwina makosa. You know, which is really our business anyway. But you see, tutiumba guchitha tu ati Meru thaa ii itina thina. Na antu aria kwari thirikarine eku aria yari, kwithirwa ati uwe uri governor, Munya ari CS, butagwatanaira. We can see the same kaitene ka ndene ya county ya Meru. Ni kwari ku karia kwija thiri ati ka governor na CS Mithika, Governor Kawira na CS Mithika, but of late, mantu ya kuthuka kinya nkuruki. Looks like it's worse kinya nkuruki eku na CS Munya then. What is the remedy? Nandi, I think Mithika nawe credit. Nontu niwe utigirwo agwete ngavana. Batwi twinthe bangi tukienda kumwania, you know, Mithika nendaa kwithirwa kwina cooperation ya national na county government. Na we ngona uga, na kuona into bingi na wa Kirigaca, indi atikumba kuona uria umba kubireta Meru, because this is a devolved function. Na atigwa, ageria kuiria, kinywe aremwa. Nandi kinywe kara give it up, karambire njara. Auga nandi Meru itiumba gwita gwikari, mbuga twitagira in the Bible, kuri babetite kwona Jesu. Na arathiki. Kwethirwa kwina iiga, barega kumwona. Nandi bacoka bugatiga iga riu rikaritwa ri, Jesu atiumba kugita atia? Kuoneka. Nandi kinya Miru, akui na iga. Iga riu ritiumbite kuritwa. Miru itiona weru, itiona maendeleo, na mbo ikio kiratumire Mithika Linturi kinya acoka. Eja atwira ruciri, kinya nthiko iria ukurema, atugwatanire tuite iga ririku? Iga riu ririo. You know, at some point, Mheshimiwa, no bula umwe babwi ya atongeria kwithirwa ati bau baprovokire mantu ya nontu ntuku iria bwari Lare. Miario eku ya kwithirwa ati Mithika nwe kingpin o Meru thaa ii, uni ngwita retire, ukiciarira acia, ugwa ati wita retire na kingpin wa Meru thaa ii ni Mithika. Uriuga uu, Gavana Kawira Mwangaza akari nthi akwoleletie. Yes. Yeah, it was deliberate. Yeah. Nontu utiro ndauga Mithika ni spokesman wa Meru County ya mashinani. Batwi twamutumaa kiri thirikari iria nene na ari iguru. Ukandirikana bwega mucemanio juu, uu ndarecognize Kawira Mwangaza, ndikuga, His Excellency the President, Honorable Minister, and Governor of Meru, I mean, recognize all the leadership. Yeah. But nandi, a Kawira auga nwe tumba gutuma kwa Ruto Nairobi. Why not? Kugia Kawira i Meru iri. Yeah. Na kinya kwa ndi ngavana, ndari Meru. Yeah. Tikanda yo ndi Nairobi. Munya nu uri Nairobi. Yeah. Si ndio? Kwou nandi tugwatanirite turi ajumbe bonthe. Gatuga, nontu twi timu ya mubira. Iti na captain. We are all sharp shooters, yeah, and whatever. Tuga, let the world know. Uria twarekera mirigo yetu ya Meru tukamatire nu? Ni Mithika Linturi, yeah, na nu ikaia wa Gachagua, na kwa Ruto. Yeah. Ibenda gucommunicate natwi, yeah, twa create a path. That's what we are doing. Yeah. But nandi mashina yangu kwiraga, everybody in Meru is the brightest, is the best. Hey, this is a Tower of Babel. So, untu buu ni ibwonekere, ibwa offendere bunene sana Governor Kawira. Why do you think why? You know, Kawira ni star. You know, film stars. Etha wi bonka. Bau bangi bonthe ni audience. Right? Kawira is a political star. Ai bishop ungi betanagia nawe nontu ni bishop ri. Bangi batwitaga ba Imuru, na bangi tugeta maromba na bakareta inya ba bishop Rai. Kawira ni bishop uriku wamwona nwe? Ni mutongeria wa ekuru. Which women leaders have you seen now with? Ni mutongeria o Meru. Ni ntuku iriku bakara nthi na ajumbe ba Meru? Nararia na MCA, but through threats. Yeah. Ati, warega nkareta ukurea. Tukuthirie. Yeah. Kwou it was a very serious form of dictatorship hidden in religion. Ya kumakia antu bakuthingata ati untu bakwendete, nontu ibokera ja kubathiria. Yeah. Imperial presidency, iria twarujania gitara Moi. Nandi yejaja as imperial governorship. So now the time has come, yeah, for the Meru people to launch a liberation struggle again against this village dictator. Na nio kwona nandi bagwatanirite, na Njuri Ncheke ni abatharimire. Yabere bitaga kwonokia Meru. Nandi ntikwona bagicoka. You realize wina mariitwa maingi sana ya Governor Kawira. Kuma village drama queen, now she's a village dictator. Yeah. So, nwerite Ameru mantu ya bwana governor. What makes you think bawitikia thaa ii na batawitikirira? Okay. Nukumenya kinya Jesu naambirwe ni antu. Kirindi gitaikina mono. Jesu atakwambwa. Na borua nubukwenda thaure, bakauga bathaure mwamba. So, this noise does not mean people are right. Kirindi no kigwatane, na kiinae mono mantu jatikubua. Yeah. So, I'm putting my views out. Ntigu expect antu bonthe. Imbiji kinya narua ka TV-ine iri kuguru. Antu bakethirwa baku bainduma baingi mono. But bau, ti antu bonthe bejaga gukwa nthiguru. Kinya ba, mamwe ya kiro ya mwitune, kugeria kureta uhuru. Kwi bangi baina nturene, bakibaruma na bakiuga barukua, mirambi, but uhuru no bwejire. Kinya bwa Meru, don't worry. Those noises itiura. But from my own understanding right now, au Meru ikinyite nandi, there is no going back. Ketha ndi Kawira mpamire o park. Kwana. You know, Kawira ithwanacia babui, babui, thina ewe iranene. Bwana gavana nontu, actually, Raila aregwire antu baria acindana nabo batetikia kwithirwa mwanka thaa ii ngavana ni mama. One of the people ni uwe Kiraitu Murungi. Yeah. Uni ndetikirie. Na ikio gitumi mbuga inya ntikarungama kairi. Kethira ntetikiria, ndi mwikia inya petition, ina mantu jangi jaria. Na truth be said, indetire all my civil servants aja nyumba this whole year. Ndabera nandi nontu batu tugucindwa ri, na au ndikwana, ntitwika ngavana. Itari ngugi na ngavana uri, uu urio, nontu buu buri civil servants, serve the government. Na twetikanirie uu wega, mbuga nonye wa Miriti batigwa, and they, na ba Kimathi, they trying to support her. But her style of leadership is very, very difficult. Nontu itina structure, it is not stable. Na uria ndaugite before, Kawira ati ku understand politics na management. Ati ku understand. Ngugi ni ku need planning na systems. Ethirwa ni muntu ukaira rukiri, ino ukaukia miringiti, na iratu ugeta kweja, na it's much more difficult than that. It's not philanthropy, just philanthropy. So I think kinya munene wengwa naugire Kawira atina experience. Naewe kanya. And the people said it's okay. Naewe kanya. Nandi mwaka ukuthira, ibakwona ati guchenjia. Ikarakara, agacoka kairi. You know, kwi mwari uria mwekuru uria wa Maasai. Peris Tobiko, the senator. Agwita Senate, amwira, "My sister, check your tongue. Womba kuthukia. Ne twi support mono. Kanyua gaku ngwa gatuike uko gitete." Ndithugania the way Kawira talks to people. Has and a lot with the problems that Meru is having. Ka muntu rimwe inyiagia ukathikiria antu, na I think that is what is lacking. Yeah. Na, you know, ura reach out kiri Kawira after aikwa governor? Kawira, I've talked to her on the phone. And by the way, tika turi strangers. Kawira ndamwiji. She even supported me, my campaign ya 2007. Yeah, she gave me 15 lorries. Riria ari munene wa mutongeria wa Simiti. So she's a person, you know, I know. But as a business woman, in fact, there are very few business women who are as shrewd and smart than Kawira in Meru. But kwi difference ya gucwa mbeca na gutongeria antu. You can do so much for yourself, but maybe managing others igatuika is a problem. What do you think is the problem ya kumanage? Sorry? Kiri Kawira. Kiri Kawira ri, withwa ni thina ewe yomba kwithirwa iri mbi, kwithirwa ati ati ukinya kiwango kiu buku expect ya mutongeri kana governor? You see, leadership is not something that you just get because you are talking well or whatever. Rimwe, it needs a certain level of schooling, which I don't think she has. Still you insist? Uria ndabwirite is correct. Ni investigation itathirwa bwega, right? Kou kwina inadequate schooling. Then number two, Kinya personality. You know, kinya nturene, ti antu bonthe batuikaga chairman o kanisa. Kuri akuru baraithagwa bakwona uu nu gutuika chairman, na inya akathurwa kairi. Kwou inya character ichithagwa irio. So, in terms of shortcuts and impressing people, Kawira can always get that. Yeah. But sustaining leadership, reaching out, sitting down to plan, I think that is where the challenge is. After impeachment ya mbere ya Governor Kawira last year, ibejire beja bagwatanira na MCAs and mantu yonthe iyetite bubwea until ya karai aka babu atongeria na atongeria ba biama na biama biambiria gukumira mantu ya, and then so Kawira ariua two things. Ati bwa mbere ariurwa nontu bwa kwithirwa i mwekuru, number two nontu bwa kwithirwa atina kiama. So what she insists ni ati babu ni babu thinewe. Nandi, for sure, Kiraitu Murungi ti thina e Kawira, na Mithika Linturi ti thina o Kawira, nontu batwi tutigucwa ngugi, I knew. Yeah. Mithika is comfortable as a minister, and comfortable as a chairman, and my retirement as I said. But kwina gintu gitagwa Miru. Na Miru ina thina ciayo, yeah, and kuri ambition. Kinya batu gwi kiroto, twenda Miru ikinya. Kwina thina inene cia Miru, na itu icio tukwona iti ku addressed. Yeah. Na itiumba ku address through gukorea. Utiumba kuthiria thina iri cia ng'ombe na insecurity na kwa antu iratu na miringiti. Yeah. Utiumba kuthiria thina ndene ya Miru, and I think this is even the deputy governor has been saying, we are glorifying poverty. We are romanticizing poverty. And that's not, we think we should be fighting poverty. Poverty. Yeah. We should be empowering people. Yeah, antu bagwikithirwa bakionagua, you know, uria bakaanda into biria biabaretera mbeca, uria batagia makuyu, ti gwita kwewa. Tu, kinya we wina munda jwaku, wakara kitchen, ukirugaga, ugakuira kwi mpara. Nontu kitchen ka irio birugagirwa ku, ti ka biumaga ku. Mwanka wite mundene, ucwe biria ukeja kuruga kitchen. Kawira kitchen yari, aja Miru, akeja na into. Mboka, nini, nini. But into ti a Miru biri, yeah, bikauma Nairobi. Kuu nubui kwithirwa ukiumenya kuthiuruka maobici jau ja Nairobi, naria ukaita into na ukarete Miru. Kinya miti itukura turanda iguru, yeah, iraumite Nairobi. Na nyene nandi ikeja ingi ya matunda. Barabara ikauma Nairobi. Nduji ikauma Nairobi. Kwou gutinda kuthiuruka nturene, my friend, i kitchen ukuthiuruka. Ugakuirwa i mpara. Na nontu utikureta irio from outside. You know, she said, Governor Kawira augire ati mutongeria wake jwa Meru kethirwa jwi mwanya na jwa Governor Kiraitu Murungi na jwa Governor Peter Munya. Yes. Our style ya leadership is very different. Na nikio kinya antu ba bamusupport thaa ii bakuuga atiri, ka bukwenda, you know, status quo remain. Yes. Ati Kawira no mwanka, Governor Kawira no mwanka atongerie bura Governor Kiraitu atongerie ka bura Governor Munya atongererie. Yes. Yeah, you people, bukwenda status quo. No, no, itura. By the way, yeah, batu twaplanite, yeah, na ti twinka, itwetete atongeria baingi ba Meru, na twathiuruka Meru yonthe kuthurania kiroto kia Meru. Itwagitire etagwa Meru Vision 2040. Yeah. Indaiji ntithwa ndi ngavana. 2030, 2040, ntithwa ndi ngavana. But still, twaria, twenda Meru 2040 ithirwe ikari atia. Na twageragia kuthiria debate. Because many antu bangi baingi ba siasa batithuganagia beyond the next elections. Bationa the community beyond elections. Tuga tugite Vision 2040, iria atongeria ba Meru bakeja, nandi bakauga baitu twakinyire aja, na uyu miraithe, you can amend it, but twite mbere na mubango juriku? Nontu nya Kenya itwena Vision 2030. 30. So, nandi tutikwona anything which we proposed, yeah, Vision 2030 ikithingatwa. Biama bia twakiritite bia kureta antu ba Meru together, kuthuganagia uria Meru ibwikwa planned, kiama kia twetaga Meru Economic and Social Council. Ntikwira Kiraitu Murungi ethirwa ari ku, kana Martin. Kawira nethirwa ina antu bawe. Yeah. Baragwitikia. But bethirwa bari kiamene kiu kia Meru Economic and Social Council ya kuthuganagia ithina iriku ikwija Meru na ikaa solved like that. Yeah. Guti muntu umwe. However clever you are, umba kumenya thina cionthe cia Meru na kumenya solution ciacio. Nandi where we are, tutikwona mantu jau jaikarika. Ni muntu umwe aki, warota narua, ugokira, ukambiria kuthugania uria ukathithia. So, at least that is what we think we can improve. Yeah. You know, ni baso rimwe frustrated for this one year, you were so frustrated kuona mantu ontu aya which you put so much effort on, yes, ya MSKU kana Vision 2040, yeah, and so many other policies iria bwekirite. Do you feel frustrated? Of course, I wish mantu jamwe jatwambiririe jomba kuthirua. Yeah. Na nandi ikorwo no turari kieni kia Ncheru. Itwakaga nyomba inene ja itwona Bomas. Na twamiaka ikinya mwanka Rinto. Njuri Ncheke Cultural Center. Nandi niarungamire, na twenda ita mbere. In fact, nio turaugire turairie Mithika, nachwe mbeca ingi, tumithirie. It was a county project. Antu arijaga miraa aja Meru Polytechnic. Yeah. Indaritie na antu ba Kenya Forest. Batwa eka imwe ndene nau mwitune. Na twakiria, na twaka nyomba ikinya Rinto. Miraa Coffee House. Oh, really? Nandi twita antu aria bakurira miraa njirene, bakarijagira kuntu decent, yeah, nau ndene. Yeah. Nyomba iria itigerie kai ni mbi actually, but itiujuri. Tutikwona nyamu iria igita mbere. Meru town ni guntu very boring. Aana batikwona na bagwita. Yeah. Buria baikia Isiolo. Itwetire ariki nkunga, twaewa eka ijiri by, again, the KFS, na twambiria gwaka club house, na twakiria area, na mucuro twitie jwa military, jwa zip line, zip line, across Lake Nkunga. Yeah. Weekend, aana bagetaga gucura ariku, tutikwona mantu jau jakigitata. Yakithingatwa. Are we together? Yeah. Then tubwira what we are doing. Aja turujana Tharaka, Kiburine. Itwaia ni eka 200. Yeah. Twanenkera National Youth Service. Kenda bako, aana ba Tharaka, ba Meru, betaga kwa trained, au itutiga kurwira munda, yeah, tugatuika institution iria igatureta amwe, na muno tuga ni focus na youth in agriculture. Yeah. Tutikwona any movement in such things. So nandi kwina dreams iria twina nacio, yeah, which of course twenda cia taken, but tika tu insist, yeah, nontu every leader mwanka ethie na style, yeah, ina their own dreams. Nandi dream ya Kawira nio ni iriku? Nio tukwenda kumenya. Nontu tiga ng'ombe. Na arambirie kwaya na ng'ombe, actually. Nandi aina ng'ombe. Yeah. Si ndio? Yeah. But tutiku understand. Tiga tukurega ntu ya ng'ombe, yeah, but we would like to understand the system. Yeah. Ikurukue ni assembly, na tumenye o mwaka ng'ombe ikaja gwing'ana na criteria iria ng'ombe ikagita atia, yeah, ikajana nacio. So that the program is sustainable. Yeah. There is nothing wrong. Yeah. You know, igatuika icia kuretera antu mbeca, we have no problem. Na at this moment, Bwana Governor, nio maybe nkienda tu a few minutes ueleza Meru, because nwithiritwe wi mutongeria wa kaita karaya for over 40 years now. Kiri utongeria ana systems cia thirikari, you understand them. So, mea kwi mukari umwe umba kuuga atiri, what I need i ng'ombe, mpawe ng'ombe. Kana muntu akauga, kiria nkwenda ni muturi, ni muntu muna wa ng'ombe nontu ati uciumba. You know, and then babu na bukwenda kureta so much bureaucracy kiri mubango yo, which is as easy as ABCD, kunenkera muntu ng'ombe, tiu ng'ombe yo kiarithia. No, it is much more difficult. Ti ng'ombe yake ukanenkerwa. Ng'ombe iji ikenda bia kuria. Ikajua, ikenda kumuntwa cindano. Si ndio? Kwou nandi i package ugwikwewa ti ng'ombe aki. Wayo ng'ombe uthomithue. Uria ng'ombe igwikumenyerwa na yauma iria, tukendia wea. So it's the system which is not there. Kou kinya ugeta kia ya antu ng'ombe, ng'ombe iu ciomba gukua nontu itikumba kumenyerwa bwega, kana ukethira ithinjirwa ingi ciendua, something like that. What is required is a system. And Mwangi wa Iria neeja na ng'ombe in Murang'a. Yes. But ni ng'ombe ciajanagwa in a very good way, very good system. With a policy. Twenda kethira bukwenda kwejana Meru, butikathome Murang'a bwone uria ng'ombe ciagitire atia, ciajanirwe. Ti kwinirwa aki kuri enough. You need more. You need a system. Ni tukuuga. Yeah. So, about the systems, you know, I expected mantu ya, ni mantu ya, yario, it's not like rocket science. That's right. So why is it not being followed? Now that question is not for me. Igwikurua oro gitine. Ni ati tuthingata mibango iriku? Iji, si ndio? Yeah. Kana bau bwingwa as a media, ana atabutete no Kawira, Weru TV. Aurua biuria ni antu. Okay, nkeria lakini mbere ya aria kwia. So, yeah, that's the issue. Yeah. Nontu tika kuri muntu ije mantu jonthe, by the way. But akethwa na kuthikiria. Na, you know, and I think that is what the problem is. Antu bageretie mono, nya MCAs na bangi, ni bakugeria kwaria noe, but nothing is changing. That is why people have given up. Yeah. And augire itumi ni uria mwekuru bwontu bumweketha bwana. Nandi, atwi twetikiririe. Yeah. Wanteti nya Chuka. Yeah. Ndaugire tikiri ndacindirwe. Yeah. Ni mwekuru na ni bishop. Kenda mbuga atia ungi. Yeah, we accept. In fact, Cecil Mberire, ti mwekuru. Yeah. Na ni ngavana. Ni mucore wetu wa iguru. Kwanza niwe ngavana bathurire. Nairobi ari chairman wa Council of Governors. Susan Kihika ari Nakuru. Kwou nandi, kuuga nukumenwa i mwekuru, I don't think is right. Okay. Kawira kwanza naringire kura inyingi, inya ni arume. Isn't it? Yeah. Yeah. Utumena. Yeah. So maybe, Governor, what kept you together na deputy oku kaita ka miaka 5 if you had wrangles, maybe ciari boardroom-une itakinya, mena itakinya kiri media. How do you manage the 5 years? Nontu baba baremanirwe kaita nkithikira Mheshimiwa Deputy Governor, augire actually kuma February ya mwaka yu, so it was barely 6 months bee kuthurwa. Uwe na munini oku Ntochi, what kept you together for that time? Maybe kumwa tu advice, maybe. No ikwithawa kwina ri musukumano kaunti inyingi mono, gatigati ka deputy governor na governor. Mbere ma ngavana babaingi bathuganagia deputy, ageja gucwa giti kiu bainakio. So gukethirwa kwina suspicion. Yeah. Bangi bakaethia deputy governor idle. Atuika guti ngugi ya kuewa. Yeah. Kwou he is not busy. And they say, an idle mind is the devil's workshop. Workshop. So, ukonia deputy governor wina trust nawe, yeah, na ukamwa ngugi. He can enhance you. Ntochi athomerete mathabu. Yeah. Undi athomerete sheria. Yeah. Kwou gutwika amwe, nkamutigira mantu a budget. We did very well. Nontu nakumba ku understand na gu take time. How money is being spent, na ari kuma. Kwou na itwari na ucore, itwethaga turi amwe all the time. Kwou I think you need that chemistry gatigati gaku na ngavana. Yeah. Kwou tugaa kwanza baba bagwetania bubwega mono nontu ni antu ba kanisa. Nontu umwe bishop, na ungi minister, nandi tutikumenya inkoma iriku ino gatigati kao. So, kiri situation ii Meru, iria ikumenyekana ni muntu wenthe Meru na ome Meru. Bura kuri thaa ii, bwana gavana. Ndawa mantu ya no impeachment, there is no any other way. Maybe ukuru ya uwe, yes, Mheshimiwa Governor, kare nthi na atongeria ba ubere, this is what we need to do. Actually, I think that possibility has been discussed, yeah, in many, many forums. Yeah. And everybody has given up as of now. Yeah. Nandi u yakinyite nandi, it's a waste of time. Wara Kristo uga, "Let the will of God be done." Be done. So this is the will of God we are about to experience. I think so. And nandi nontu, no nandi, you know, kanisa niu kina thina noi. Atongeria bonthe. So nandi, era unyangi imwe niomba kuoria muthuri. Tikabangie Karito. You know, ntikumenya kethirwa ni uwe wa jinxire mantu ya, kana utongeria bwa Kawira, because you started na, you know, kumrubbish or something, kana, you know, kwonia Amiru bwa ati mutongeria abui. So, ntikumenya kethe you jinxed it, kana it was a prophecy come true. No, me, I'm taking a little time to study. Kumuthomathoma. Na ndona ndaria, antu batiunthikiria. Mbuga no, twai na interview nti, niko twai nabo. Ndauga nandi, atutigire Amiru. Bakamenya bongwa muntu uriku. Uju ibainwe. Nontu uu ndabwire uria nkwona, but ndauga ntiugite gamba. Ka tubatigire. And I think that's where what we are seeing. So, itwonete biama bingi, mheshimiwa, political parties now. Yes. Na kuringana na Kawira, ariuga ati political parties nicio kinya ciukinyiria antu. Kiama giaku kia Mbas, which we will talk about, twendelete wau. Na biama biu bingi, kiama kia Mbas, kiama kia UDA, kiama kia PNU the other day, kinya kio kiratumiririe. And kiri we karaia aka ainchaniri ni biama. You know, biama ibi bia mbere biri against we. Nontu kuringana nawe ni ati netite buboya na MCAs. Until you guys na biama bienu bwejira na bwakinyiria antu kinya kusaina maratasi. Okay, nandi, it is true. Mbuga kwi motion iri in the assembly. Yeah, it's about to. Ya kiama gietu iretwa Equalization Fund. Yeah, yes, yes. Itongeretue ni Mwenda, Mwenda Ithiri. Yes. Na the reason why it was brought, kau watwikire, ugwe, wethirwa uti na mama, maendeleo, uti maendeleo ya keya waku. Which is the same situation ya twainwe na igita ria Moi. Nontu ethirwa uti o KANU, uti maendeleo ya keya. So, ikio yatumire tukurukia CDF as parliament. Nikenda tumba kugana into, irrespective uria, kethirwa rumwe iko or not, antu benu baka benefit. Kinya je niwe kuthithia. To mwanka utinde uthingatite mama, bugeta ukorea na guntu kungi, nikenda bwona i maendeleo. Twenda sheria ikurukia. Wananchi bonthe bang'ananue ba ward. Every ward, 40 million, wherever it is. Uga mama tugite bakaewa milioni 100. Yeah. Nandi kwanza 40 nandi, niu mbiru ikuuga. Riu ikurukua, ikethirwa iri a right ya every ward kugairwa 40 million. Bwina mama kana butina mama, irrespective of whatever governor. Nontu kinya mama akaana. Kinya atikuruka nkuruki ya 2032, I think. 32, yeah. Kwou kinya ngavana uria akeja nyumene. Ukethirwa kwina sheria, uria into bikaganagwa bubwega Meru, bionthe irrespective of kethira ibukwendana na ngavana, kana butikwendana. So that is a very good bill, na kiama gietu igu support bill uu nontu bwa equality ndene ya Meru. Ii ingi kinya thanakua na MCA, MCA bainwe muthenya, indi utuku bara u complain. I nontu they are being coerced kumuthingata, ibaukira gwatwa maendeleo, ibaukira ukoreretwa kwao. So, they were living under dictatorship. Kuu ni uronire political parties bau consult on how do we solve this problem. Nandi that is how we all agreed. Kiama kia UDA, kiama kia Mbas, na inya Jubilee and others. Bona this is not a situation which can be sustained. Ameru ibarwire bauma ndwa, bauma mbwa, nontu bwa kwenda freedom. So kinya nandi, we have another struggle to liberate Meru County. Na biama bionthe nontu biama bia siasa, it is their core business to liberate Meru. Kou, I think they are doing the right thing. And don't you think I disadvantaged nontu bwa kwithirwa we atina kiama? Too bad for her. Too bad. Maybe next time akageria kwithirwa ena kiama. So, as a lawyer na mutongeria wina umenyo bwa utongeria, objectively, though I don't know how objective you will be, do you think kwina maitia ya kwana, ya kwania Kawira? Because the last time natetherwe i Senate. Nandi, uri guti changes turona, by the way. Ni MCA niwe akamenya kethira kwina. This is purely a business ya MCAs. Niwe akamenya kwina makosa, na yariku. Na bautu turi outsiders, atugetera kuona. But from where you sit, we ya mutongeria, you know, wa Meru, in your own rights. I cannot talk about something I've not seen. Gatwetere. Kinya we Martin etera. Let me rephrase. Kiumia biiri bikithira, yo yonthe igukethirwa itutangasagira through the TV. Let me rephrase. Nukuthwania gavana na abati kwa impeached? Let me say, we are supporting the impeachment of the governor as a political party. If there are enough grounds, ile according to the MCAs, na tugetera. So, and I can tell you, uni mi ndari Senate. Na ndiragamba ndi mukamiti wa impeachment. Twaanagia some governors. And impeachment is not a court process. It's not, it is a, bameta, it's a quasi judicial, quasi political. Njanji baku ni politicians. You are being judged by your political peers. Kurua kethira you measure up. Kethira mantu jaitite na acceptable within the game of political rules, or the rules of the political game. So, nandi kiu nikio gika decide. Nyo karithora Senate mbievire last time. I don't think it was a strictly a legal issue about the seriousness of the charges and all that. You know, it was a political decision which was made that Kawira should come back. Si ndio? Na ni nyakinya no kairi, the terrain will determine. Ukethwa kwina charges, but they will be interpreted in a political environment which will be there. So, nkethirwa ndi umene ndauga this is purely kana largely a political process. It is, nkwirire, it is a legal quasi political. It's both a legal and a political process. But now the judges are politicians. Yeah. So, they are not lawyers. Bwana Governor, where do you think we go from here? Kiri mantu ya yonthe ya utongeria buu twina bukaiteneka, you know, as a county, iyikene kwithirwa, you know, yina mawea yayo. Nowadays, antu baa baria ome Meru baritwira ati it is, yani, muntu aria na accent ya Kimiru yaibiwa, you know, they look at you differently. No, it is true. Ndi ya Meru baingi maba Nairobi. Uru wi baisi uru. Bangi bakuiba Sakanja. Batikwenda kuthania mantu. Or maybe ka tuku exaggerate mantu. It is not as bad as we say. Me, I met a few. These days I play golf. So I meet a few in the golf course. Ameru nkumenya. I think it's, akauga nandi buri iwa Nairobi. Yeah, so, but I think we can do better. Meru sure, you know, ni bwikwithirwa punching above what we are seeing. Tutiwi ku benchmark with the lowest. Very good. So, as mantu jetite wou, Bwana Gavana, na uri kiamene, uri mutongeria wa kiama kia Mbas, Looks like kiti ukugwata mbaru 100%, nontu tukwona some instances cia, you know, antu bamwe bokaraka either bathuri ni uwe, ni mutongeria o kiama, yeah, kana bau protest, yes, kana maybe, yeah, you know, bakwigua kinya bo baukinya miaka, they become of age, right, ya kwithirwa bakiliberate kana kwithirwa bari independent, if it is the correct word to use. Kambuge, every political party, yeah, nethagirwa ina small skirmishes here and there, which is acceptable nontu kiama gia siasa ti ja kanisa. Oh, sorry, inya kanisa nandi twonete ina some things there. Nandi, kiama kia Mbas, niseme kwa Kiswahili, kiko imara. Yeah. It is strong. Yeah. And, but I correct a small thing. Uni nti party leader. Oh, we thought you were party leader of kiama kia Mbas. No, nti party leader wa kiama kia Mbas. Yeah. Nontu sheria itikumbitikiria ntwika party leader wa kiama kia Mbas. Nontu nara ndi commissioner kwa Electoral Commission. One ni bauga clearly, sheria ni uga ukethirwa uri mutongeria wa kiama, utigwi ukethirwa uri commissioner wa law reform. Yeah. Na ndi commissioner. Number two, nandi kinya nandi chairman wa NOC, itukuyuriria form cia kuuga utigwi ukethirwa uri mutongeria wa kiama. Kwou nontu wa mantu jau, mutongeria wa kiama kia Mbas ni Kimathi Mutwirandu. Ukathoma maukune ya thirikari, yeah, Kimathi nwe party leader. Yeah. But utikanitue utuika member. Yeah. Kwou Kiraitu Murungi ndi founder member wa kiama kia Mbas. Okay. Nikio gituma igua bakimbita bus driver. Kwou inya gwe mbitaga bus driver. So, bwana bus driver, yes, na nyuma, yes, mbasi-ini ii twithitie, ina kelele. Kwina gituma gikingi sana. It is true. Ina gituma gikingi sana, yeah, turonire, yeah, some sort of a coup. Yes. Na twona National Secretary General, yes, yareta Secretary General ungi o county. Yes. So, witithitie mbasi uu kuri ituma ikuringwa nyuma. It is true. Antu ibochamburana nkundi kuo. Yeah. Nandi, yeah, kiama kia Mbasi kethagwa kina constitution. Na kiri na decision making organs, structures. Kwina NEC. Kinya Meru a county kwina county committee itongeretwe ni Peter Kaberia. National, twina NEC, National Executive Committee, chairman ni Kivuti. Ino uria Wembu. Yeah. Na kwi kiama kingi gitagwa Supreme Council, nakio party leader Kimathi Mutwirandu, nwethagwa iri iguru nau. Yeah. Na secretary general of course ari o. Nandi, kiama igiakarie nthi Nairobi, kiauga uu biama bingi bikuuga tu withdraw support kuma kiri Kawira. Yeah. Kinya kiama kia Mbas gika withdraw support. Na gwatuika decision iu i communicated to the MCAs. Nandi, uria wijire kureta decision iu ni Secretary General, Mugambi Manyara. Yeah. Naitire MCA bonthe, nabera kiama iku withdraw support. Nandi, thina iria yukite, ni kiama gitakara nthi kairi guchenjia that position. Yeah. But Mugambi wengwa acoka kairi. Auga nandi, gavana ni mama. Achenjia position. Yeah. Nambiria kwira MCAs, uria nandi uga oppose gavana. Yeah. Akethwa ithinene. Yeah. Nandi bo bongo barigara, kiama kiratwitite, na twasaini tukaania mama, nandi ni ata tukwirwa kairi. So, bageria baturia na twabera no. Mucemanio, as far as we know, the party position has not changed. Nandi nio disagreement irio. Yeah. Ni secretary general aki cause this confusion iu bukwona. Yeah. Nandi secretary general atina power on his own guchange any official. Kwou inya mantu ja buronire Mutindwa ya kureta Karinga, kinya jo ni irigo. I nontu gutiogani. Inya kiama kia Meru Town, yeah, gitatirimana. Ni kiama kia Meru County. Yeah. NEC gitatirimana. Yeah. There is no organ of the party. You know, yeah, so, Mheshimiwa, waria mantu ya illegality, yeah, na uria ukwariria mantu ya illegality, wikira illegality na wakili Mugambi Manyara ki sentence imwe. It is true. He is a lawyer. Yeah. But even lawyers can commit illegalities. Illegalities. Yeah. Kuga bamwe bati kamiti, baiyite. Right? So, what Mugambi has done is grossly illegal and unconstitutional. Yeah. And I believe the party will do something about it. Yeah. Yes. What are we likely to see done? Kuri party discipline procedure. Yeah. Wamba kwa suspended after waewa kanya ga kuja gwitetera, kana ukengwa. So, I believe party organs cia kara nthi, womba Mugambi ari suspended, kana ingi kiamene. Yeah. Na inya mantu jau aragitire, jonthe null and void. Oh, really? Now, you know, mitaratara iji yabati kwithirwa irio yariri na nontu barua iria yaumire yonanirie ati Karinga athurirwe Secretary General January 2022. Yauma uraitha gatigati au, yeah, nontu kwirwo Karinga na Mugambi batataga. Na Mugambi wengwa ara Karinga we, kwanza uti memba warite ciringi 10, na iciathirire. Na tukumenya Karinga kararire ingi. 10 ringi ari ni. Kenda acoka, kana ni ata kurakarire. Yeah. I think the only common denominator, yeah, is that both of them, nandi bagu support Kawira for governor. Bwino baretire gutirimana kairi. Otherwise, hiyo ni mambo yao, and they have nothing to do with the party. So, yeah, the letter is not true? That letter is, as far as I know, is guti barua yandiki January. That is not true. Yeah. That's a lie of a letter. So, na but kiama ikaraitha, because I know gutiro Karinga a appointed. As far as we are concerned, Arwaji, no we secretary. Na imburitie inya chairman na bangi na batina thina nau, yeah, na Arwaji. Yeah. You know, kiri bara betu twici ati Secretary General no withairwa ari, you know, sort of a spokesperson, yes, wa kiama. Yeah. Iya, kaba ututhomora. No, you are right. Yeah. You are spokesperson wa kiama. Ko itakwaria mantu ya kiama kigitite, mantu ya kiama kiugite, yeah, ugwe ugeta gutumiria. Yeah. Iyo wijire gutumiria i mucimamo kiri MCAs. Yeah. Tika Secretary General atuika nwe kiama. You cannot usurp the powers of the party. Yeah. Kuna ndi what our Secretary General had done, gaciethitie nwe kiama, which is completely illegal. Yeah. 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 So now, who is supposed, no ubati, for the interest ya, yes, yeah, muntu ututhikirite narua ri, no ubati ku make decisions iji cia kurita Alhaji, yeah, gwekira Karinga? Is it an election? Ni NEC ya kara nthi? How does it go? Kiama kiria kiri na inya kiri watu, yeah, ni kiama kia NEC. Kiria gitongeretue ni chairman. Yeah. Kou nandi nikio giakara nthi. Na I believe nontu NEC itarita Arwaji. Na ita appoint Karinga. Mbukaigua from them when they sit. Yeah. Yeah. Okay. So, yeah, as a journalist, ngiakuua kwina ndwa kiamene kia bus. Would I be correct? Because ndiriuria uu, one minute, ndiriuria uu nontu riria turonere wakili Manyara aikira Karinga na kumunenkera mbunguro cia obisi cia kiama, yeah, araugire ena delegates, yes, barashangilia nyuma yae. I've seen the clip. Okay. Yeah. Now, ugwe ugeta mutindo narua ri, yeah, wina t-shirt. Yeah. Kinya ugetara stage, womba kwaga nthaka cia gwikira t-shirt. Na ciandiki mbasi. Guti delegate barara. Mucemanio jwa delegate ibaijikene. Na ibamba gutirimana. Ina kura ina notice ya delegates batirimane. You cannot just create a group of, when, around a group, yeah, ugeta delegates. Yeah. Those were not delegates. As far as we know, riria tutirimene na delegates betu very center. Yeah. Eh? Missionaries are properly organized. Na igapass inya resolutions. So, i resolution iriku irakurukia Bakaringa? So that, all those things are illegal, na bukona consequences soon. Yeah. So, o ringi mpurie, wakili Mugambi ari wakili, ari a lawyer, wijikene Meru ri na Kenya yonthe. Ari lawyer kiwango kiake, why would he go to that extent ya kubwithia such an illegality? Okay, nandi, the lawyers themselves say, as to the intentions of man, not even the devil can know. Ko nandi, of the intentions cia Mugambi, kinya nkoma yongwa itiumba kumenya. Kethira kwi mathabu atarite, kana tu kambuthukite in a state of mind which we can't explain. But jau jonthe agitite, kiri batwi, we are very surprised. Na mbuge kinya batwi twi members, we are very embarrassed. Iu ti mutuo jwa kiama kia Mbasi. You know, what if he succeeds? Maybe a succeed from, nontu ndiracia na muntu umwe, I've tried to ask, kwithirwa nuwe nu custodian wa kiama giki kia Mbasi. What if he succeeds? You know, kuchuna. That's not a possibility. Take that from me. From where he has started, atiumba gu succeed. How? Gwatuika utiki, agonie kiama itirimanari. I don't see how it can succeed. Atiumba. It is, it's so, it is so out of even imagination for him succeeding. Yeah. Atiumba. Ukweria kwaraniria nwe, maybe, from all these dramas? I've not talked to him for some time, and I think he has removed himself from that sphere of discussion. Yeah. Why don't you reach out? And mwamba akeja akambiria kuuna nyomba ekuri, kawita to negotiate with him, she will protect your house. So akadilwa nwe ya mwamba? Yeah, akadilwa nwe ya mwamba o kiama. By maybe kumwinga kiamene, kumurita secretary general. Kamiti itirimana, yamba kumususpend, kana ikamwinga, kana gwe kathio kathithia. Yeah. You know, word is out there ati wakili Manyara ni financier umunene wa kiama kia Mbasi. And maybe that is why akwethia buria akwethia. Okay. Let me put that in the open. Please. Kiama kia Mbasi, riria twambagiria, we invested. Mugambi was one of them. Mugambi naitire mbeca ciawe. Kiraitu Murungi naitire mbeca ciawe. Kivuti naitire mbeca ciawe. And several other people ntikwenda kwita atia. Kwou Mugambi is one of them. Na these are political things we do. Ukiona kia biare biaundwa. But kinya kethira no uitire mbeca ciaku, ti kuuga wiye withie nyomba, i nontu no uritire. Why would you invest only to come and burn? Kwina inya cia bangi waku. Right? Yeah, kinya bangi ciaunda ciri ku. So, kwou, enda gwitanete pole pole, na atiga kwiria nyomba yetu. Nukwigua kwairitie nthoni? Do you feel disrespected ni mantu ya bwithitie? You know, it's not personal to me. Si ndio? Yeah, founder member. Ka kwigua riri, betrayed. It's a betrayal of somebody you trust. Yageta kumbehave in a manner which is completely unexpected. Yeah. So, kwa kaita ka kiumia kimwe thaa ii, actually it's one week, nontu nkuririkana ikiri chunki kithiru nikio mantu ya yambiririe. For this one week, nethiritwe, you know, akiandika mitandaone kwonania support yawe kiri Gavana Kawira Mwangaza. Do you think untu buu bwomba maybe ku distract kana, you know, kuta mwelekeo jwa MCAs ba kiama kia Mbasi? Ari MCA ba kiama kia Mbasi, indari nabo iguru. They are all intact except one. Bangi bonthe bari among the other MCAs. Who is this one? Nti mention wenu na umwe wa. Right? But kinywe, nontu we nominated. Kinya we ngwa the party will deal with her. Yeah. Gwatuika atigwitania na uria kiama gikwenda, kinywe gakahana. I'm sorry. Yeah. Right? Yeah. Riu atina choice. So, kiama kia Mbas is very focused, yeah, is intact. Yeah. Kwa iu cia mitandao, kura cia impeachment itigitwa mitandaone, ikathithua county assembly. So, tubui gutara inyingi mono, na gutara uria antu bakwaria ni mitandaone. Itutare uria MCA bakuuga bai, yeah, baria bai in the county assembly. Yeah. So, because nitukumenya numbers ya ikamata mono kiri impeachment iji. Yeah. What if it does not? Because imbonete atongeria babaingi na kinya we to some level, yeah, kabwikira so much energy on this. No, no, I think nkwirire the media, yeah, always looks at the negative. Right? And this time, let me convince you to look at the positive. Please do. Kwou nandi, akona njuri iria batharimire bonthe igoro. Na barikirwa njara. I don't think they are coming, na they are going to change. And this time, things are different. Yeah. Kiria kiari o igita riria ringi riari like a trial. Antu ibathomire mono. Mbuga nandi, with the experience iria irio, with the mistakes made, yeah, I think this time there's all the chance. Okay, nontu ukugweta njuri, au ncoki ringi ki mantune ya njuri. You know, someone somewhere, maybe ari Meru kana ome Meru no aciuria atiri, ni tiontu njuri, you know, iciika na murengo jumwe, kana ni tiontu, why are they taking sides? Side iji bo take ni side ya MCA na atongeria babu. No, no, no. I think njuri itibui kwa mistaken. Yeah. It is true. Njuri is non-partisan. Njuri ikaragia gintu kimwe aki. Ikaragia wega bwa Meru. Ikaragia ekuru, aana, na utonga bwa Meru. Yeah. Kwou ikoona utonga buu butikubua, ina right, kana ni nduto yao, yeah, ku make sure Meru igwita i bubwega. Kwou musimamo jwa njuri kujukia nandi, ni gukaria utonga, aana, ekuru, na future ya Meru. Yeah. You know, muntu akauga So, you cannot be non-partisan. Yeah. Twethire mwana akiurawa, uge nawe uri non-partisan. You have to start fighting. Yeah. To save the, njuri keje to save Meru. Yeah. Yes. It is not the first time njuri yethetio nontu just before elections cia 2022, ibwaenderie Mheshimiwa Raila Odinga na Martha Karua arwine njuri ringi. Yes. Na what we saw, iya kabatharimirwe in your presence. So, it's like, you know, that time they got it wrong. Kinya thaa ii, they may get it wrong. Okay. Nandi, njuri is part of our society. It's one of the institutions of Meru. And the only institution which is always right is the media. Ingi cionthe, they can make mistakes here and there. Yeah. Na niu society yumba come forward. Gutiumba kwithirwa wi right even in your life. Yeah. Ugatuika igita rionthe you are right, you can't move. You'll be so paralyzed, you cannot. So, nandi it is true, njuri ringi no theory, it will support government of the day. Na kinya nandi bejete ba support Kawira. Yes, they did. Because iba supporting government of the day. But nandi bati supporting government of the day, igatwika thirikari iu itina mantu jamega. Iu support yake igwatwika thirikari iku ni umenyera Meru bubwega. So, nandi that exception has come. It is true, we support government of the day, lakini to mwanka tugusupport mantu jonthe jaria ukugita atia? Jaria ukuthithia. Gwatwika ngugi iku ni kuthukia Meru, njurite nawe. So, bamwe ba, you know, ndibete achore baku itene riria wari thirikarine, including Bakaringa ba. The other one ni u wari chief of staff oku, Bwana Kimathi Gideon. Ibonanitie support inene sana kiri Kawira. And the other day nkiaria na Kimathi Gideon, augire, Mheshimiwa Gavana Kiraitu Murungi kabati witikirie o juria buri ndetikirie ndi Kimathi ndacindirwe, na akareka Kawira akarita ngugi. Yeah. Unu we ntu we ndetikirie tene. Ndetikirie ndacindirwe. So some of these foot soldiers baku bara watiire nandi, ibalukire. Nandi it is true. You should also understand. Who is Kimathi now? Kimathi ni staff ya Kawira. Utona nyetitie ngari ya county, si ndio? Ni advisor wa economy. Yeah. Nandi, how do you expect him to behave? Akethwa ati obicine iu, Kimathi will be the first to be fighting her very hard. But nandi ari o, na nakaritie ngari, na muchara, and such. Kou to mwanka uge mama nu mwega. It makes sense, isn't it? Yeah. Na tutaria nwerua, tutakara nwentu tutata. He is protecting his interests. Yeah. I believe maybe Karinga inywe ina interests, either right, irio current kana expected. So, that's okay. Kana maybe we ubatijire. No, no. Uni nkwa ntina ngugi. I cannot employ anybody. Si ndio? Lakini I want to remind you, haya makutano, igita ria Uhuru, kuri antu bagita bangi njara. Ngugi yao wagita muntu njara, ugekiria muchunku, ukarewa shilingi 50. Si ndio? Is what is happening right now. Even now, in a struggle, those, bangi bakagita bangi njara. Baikiria chunku. Kenda bona mutu. Is what, nibwo Kimathi na Karinga bakwaithia thaa. Those people are there like that. But yura, there is common. Okay. Yes. So, Bwana Gavana, nontu nkwona thaa cietu ndigwita muno. I would want us kwariria what you're doing right now. Wambitikirie na please araniria na batukirukira 40188 kana kiri Facebook fan page yetu ni Weru TV. Uria former governor Kiraitu Murungi na chairman wa NOC kiuria kiria winakio kagitene ka. Na inkwonete in forums ukiariria mantu ya, you know, ukubwirua. You know, happiness. Happiness. Yeah. Are we very soon likely to see Doctor of Happiness, Kiraitu Murungi? No, actually it is true. Yeah. Tikande ninka. Riria ndari ngavana ndauga, What is even that ndauga, happiness? We are making Meru happy. Yeah. No, we are making Meru great. Bangi bakweja bauga they are making Meru happy. So, actually, mwaka jumwe, inthomete what is happiness. Kwina scientific study of happiness. Yeah. Na gwi cukuru ithaura America, itagwa Happiness Studies Academy. Na ndaregister ku. Na ni ndathiririe my course. Mweri juu twitite, ngeta nthiguru ya Colombia. Na capital Bogota. Na kuri town ya Mombasa no itagwa Cartagena. That is why we are going to graduate. Oh, okay. Nontu ni cukuru ya virtual, na ithomagwa ni antu ba nthiguru yonthe. Yeah. About 77 countries. Yeah. So, ni nkethwa mpumite rutere rwa Africa. Yeah. Na nandi inya bakuga they are making me happy, ba wiku to hire me. as a consultant. On happiness. On happiness. Yeah. And we have the journal here. Yeah. Na actually, uria bwega antu very simple. Mantu jonthe wona antu bakithithia nthiguru ii, inya bukumbira ba Kimathi na ba Karinga na bau bangi bonthe. Ultimately, they want to be happy. Njagwe nandi, after this interview, yeah, gutirwa mushahara mwisho mweri. Of course. What are you going to do with this money? Ugure nguo injega, yeah, irio bibiega, you make yourself happy. Happy. Kinya bishop uria ukuhunjia, kinywe nakwenda gikeno nthiguru iji, na agacoka agakwira kwina gikeno gia Kenya na Kenya na aria iguru. Yeah. Kou gintu kionthe ukwona antu ba murimi, mwarimu, nini, finally, kiria bagucua ni mbi, ni gikeno. Yeah. Kou nandi iyo tugaga tu spend a little more time, tumenya gikeno gikiri ni kiriku. Yeah. Riria ugura kiratu gikieru, wekira ntuku iu nukenaga sana. But biumia biiri bikithira, excitement ikuthira. Ukariganiria, utirikana. Irio yeru. Yeah. Yeah. Kana wakunda nchobi utuku, ukaugeranirua runene, ni mutwe naju. Kou nandi, kiria tugucwa, yeah, is a sustainable happiness. Ni gikeno. Kiria muntu omba gukara kio igita rinene. Yeah. Na ni ataumba kuthithia. Na formula iriku? Wampa kanya, riu na kanya, of course, umpe kanya mbije TV-ini, yeah, mbwitithie step by step. Uramba kure kwongera ikeno maishene jaku. Ni biatumire ujukia course ii? Because it's a course Amiru babaingi, I am sure, mbere ya Kiraitu Murungi abwithie course ya happiness, nobody knew kwethirwa kwi course ya happiness. Me myself, ntamenya kwethirwa kwi course ya ntu ii. No, actually, I found it, you know, no, ridiculous. Turaritwa baingi, yeah, most of us no twarigwa kiuria kiu. Yeah. Na inya mwarimu wetu, professor wa Harvard, yeah, wa psychology. Yeah. Happiness studies ni part iretwa positive psychology. Na psychology largely, iraitha iria cieta disorders. Kethira antu bena nkoma, bena anxiety, na mantu jangi ja jau. But those are emotions. The psychological state. Akauga nandi ituragia inya ndee ingi ri, nontu guti muntu ukarathuria igita rionthe. Ukaugirua ntuku imwe, ukene ntuku ingi. So let us also stand at the other side, yeah, of a human experience. Kwou nandi, what they try to do, yeah, ni kugeria kwona nimbi antu bakuthithia bakagwirua nkuruki i maishene jao. Iria itagwa contentment kana satisfaction, yeah, not the spikes of temporary happiness. Yeah. Yeah. So, Kou nandi, ukambita ndemwe graduation, nkabutumia mbica cia mitandao bone. Of course. Yeah. So, and mwaka juju, ndarimi mono nontu imbijite ja graduation, Meru University. Yeah, and congratulations, by the way, in advance. Kwou nandi, at least, kinya kethira ibwandegere, my contribution to society ni kwa recognized. Of course. So, yeah, without really meaning anything, but of course, is kio kiuria kithirwe kiri valid. Course iyo kubwitha happiness, is it what is prompting you, no, kureta mantu ya kwenda, you know, the kind of politics in Meru kwenda ichange, yeah? No, actually, yeah, kinya ni politics. Yeah. There's a lot of imbiji antu bwana siasa iri nontu wa kuwirua nini. I'm also talking to some of them. Yeah. How can you balance your life? Because people can steal your life. Antu no baiye maisha jaku. Mantu jaenda kuthithia, ugatuika every morning urukira ugite this side, wina harambee, wina mathiko, yeah, wina mbi, then ukariganirua. Kinya wina ana, wina mwekuru, wina achore. Ugima bwaku. Watwi, riria ukauma siasa, yeah, you die very fast. Nontu uri wenka. Kirindi kii kionthe kiri nawe kiure. Na it happens. Kwanza batu immediately ugashindwa. Thimu iria irakukagia kuuma rukiri mwanka ugoro, thimu ikara wi uti uringa. Ngoria haraka thimu irathukire. Antu no i, ino bare. So, the thing is, even as you are serving people, love yourself. Menya kinya gwe uri o. Igita rimwe riakinya no ane. Ukaana u. Kinya gwe Martin, igita riakinya, uri munya kuumba gwita maguru. Of course. Wija aria Weru TV. Wethwa ukarakari ati igita riu. What are you planning for that time? So these are things we are, iyo mantu tukuraitha, maisha jau. Okay. And, so, nukwona kuma ndi kuthoma, nti mirigo imingi ntuku iji, actually, mbio ngwiritue nkuruki. So, igu nkukuracia atiri, Bwana Gavana, kithomo kiu ukuthoma kia happiness, is it what, you know, ikio kiumba kwithirwa gikwonetie ya Ameru they are not happy or something? Nandi kithomo gia happiness, it is true, we are encouraged. Is it a psychology sort of? It's a psychology course, course ya psychology, ya positive psychology. Nandi, but what they do, ura kithomo giting'ani. Theory is not enough. Practice. Uwe ngwa geria kwongera gikeno maishene jaku. Then number two, ongera gikeno kiria bangi bwinabo. And the basic message ni ati nontu antu imbeca bagucwa. Na bangi baiguraga miunda, na ng'ombe na mbi. Into biu bionthe bitiumba gukwa gikeno. Gikeno ni riria ukethirwa wina antu bangi. Nontu inya ukethirwa wi millionaire, indi ugakara nacio wingiri nyomba, you die of depression. Of course. Nandi no mwanka umire, you create relationships. Uchore nibu utuma antu bagia na gikeno. Na inkwenda gupromote uchore kinya ciacene, na kinya jakuru batu nabo ba Njuri. You know, ni many of them are retired people. Kinya bo no twenda kwongera ikeno maishene jao. Okay. So now, tukita kuthiria, Bwana Gavana, what do you think of Reverend Isaac Mutuma Ntwethinkia governor? What do you think of a governor wa, you know, Reverend Mutuma? Reverend ntamwiji bwega. Ni ithe ndaiji. Mzee Ntwethinkia, yes, ari mukuru very bright. Kinya in as much as atathomete, na ena ume bubwingi bumuciarwa. Uju ndaumenyerere bagwatana na Kawira. And of course, you know, we did not support them. But ndacokire, I think I met him twice or thrice. Ni muntu very humble, ni muntu ukuthikiria antu, ni muntu winyiitie, na ni muntu nkwona ina nkoro injega. Na kiria tukwenda Meru, ni muntu wa gukarania bubwega na antu bangi. Not the fume star we are talking about. Na inkuthugania Ntwethinkia atuika ngavana, Meru ikethirwa ina better chance ya consultation and improvement. What makes you think ikethirwa i mwanya? Nontu, you know, for example, we na Ntochu riria bwari itine kii kia governor, kwari na a lot of similarities. You know, antu ibona bwina mantu jamaingi sana ya bwana. First of all, nontu bwa ideology, you know, na mwerekera yenu yotongeria na ya kisiasa. So, baba bobeli bambiranirie bai bobeli. And as you say, utamwici. Kawira we no ethirwa amwici, kana bura Ntwethinkia we ngwagwire, ni mwene baiseni nwe. So, bakita kuromba itiki, tigiti iji imwe yari imwe. So, is people cut from the same cloth. So, maybe, kwamba kwithwa gutina much change as you expect. Nandi we nkwirire you have problem. You're looking at how things don't work. You know, so, and, you know, the beauty, and beauty, give people benefit of doubt, my friend. Nawe kanya. Otherwise, nandi tukugeria iyo tikuwaka. Kukua tukare, ni igoro ndaigua antu bakiuga, bai nyomba mbao, nyomba ikugwata mwanki. Nandi batirekerwe bakengia maiga, iria itugwata mwanki. Nandi uguo ukwenda tukara nyomba mbao. You know, no, uti sure. You know, mwanya jwa You are journalists, yes, na politician. A journalist is half optimist, half realist. Yes. Yeah. Okay. And the politicians? They are optimists. Yes. No, no, in life, you need some optimism. Ugeta kumama, uri umami ntuku cionthe. Withaga ukithuganagia ukira rukiri, na ntuku iu ikabua. Journalist no ageta kumama, akiuga ati ukira. Ii, ocuria, what if? Ndiukira. Andare mwe ukira, what? Andi, arema gukira isasawa. There's nothing you can do about it. Okay. You know? Yeah. Yeah, I have hope. And me have hope for Meru. Kinya ethira we are in a pothole, ninkuthugania safari yetu igeta bubwega. So will you be available kiri, let's say, katu assume maybe impeachment goes through. Yes. Will you be available ki Mutuma, maybe kumwa mataro or something? Nandi, I have my work in Nairobi. Yeah. If he needs me, enda kumburia what is where, I can tell him. But in terms of engagement, I think we have to give each other space. Yeah. Aewe kanya kawe, athure bantu baria akwenda ikwitana nabo ngugi. Bu nkaki, itwone ni team itite forward. That's all our players. Yeah. Ya uria muntu mukuru atharima aana bawe, na akahope bageta gukena. Na kinya thaa ii buti into, you know, constant, you know, rwaria na Reverend? No, no, we don't. Yeah. Tutina that engagement. Yeah. No. But try no iguru, kiatho kia Njuri. Yeah. Because, you know, kiri antu bamwe bomba kuthwania, you know, Mheshimiwa Kiraitu na his company, kabotindikira, you know, Ntwethinkia a governor, kabotindikira Kawira uma kenda, these other guy. No, I've heard that. Yeah. Kwa Ngai Mithika no yete gutwika governor. Yeah. What a ridiculous. Umba gutiga giti gikinene kia agriculture in Kenya. We gutwika governor Meru. Eh? So, me, I've been governor. Si ndio? Yeah. And other things. Yeah. I have done my bit. Ningucokeria antu ba Meru nkatho nontu bwa kanya karu barampete ndatwika governor wao. Ntina bitterness. And even as much as I want to continue, I'm enjoying the space I am in now. Yeah. You know, antu kwere, ndi no kanya gwita kuthoma Happiness. Ndi governor. No. So, I'm now interacting with the world. Yeah. And, you know, I feel excited and open to new experiences. Iyo maisha nkwenda for myself. So, Bwana Gavana, finally, na no twire na kinya thaa ii utwira ati uwe ukuritaya siasene. Yeah. Then why ni tontu tukwona still no ukwariria mantu ya Meru, you know, no ukung'ang'ana na siasa iji. Why? Why are you still into it? Ninkwirire atiri, indaritaire kiri siasa cia kuringirwa kura. Yeah. Indi kwi mantu jamaingi mono ntaritaya. I've not retired from life. Still, ntiraritaya gutiga kuria biakuria. Ntiraritaya kuthugania. Na ntiraritaya kwaria nawe. Na still mind yakwa iri o, na ntiraritaya kuma kiri Meru. Yeah. Kwou, uria akuru bangi bakuthugania mantu a Meru, kinya Kiraitu Murungi na mathugania jau jai ya Meru. Yeah. Na nkona ndina mataro. Mpumba gutethia inya akuru ba kanisa, na antu bangi tugomba gukuria Meru. Yeah. From where I am, ndi njakwa. So exactly mbio retired kuma? I retired from active politics. Politics. Utikwendete kingi ya gisiasa? No, no. Yeah. Yeah, I'm out of that. Okay. Yeah. So now, bia siasa, iwampere bia kung'ana, na nkubucokeria nkatho. Okay. Yes. Anyway, kiu kia muthia. But, you know, gwikirwa thumbi kwa Mithika Kioro kwa kingpin wa county, I mean, kwa kingpin wa Meru, you know, kwomba utuma signals ingi mwanya, you know, kinya Tharaka Nithi. That's right. Because Tharaka Nithi kwina Kithure Kindiki, professor, ni na aumite, na kinya we ni CS kiri thirikari weji. Na Mithika nwe kwithirwa akethua ni akuru ba Njuri, kwithirwa ari kingpin, you know, kwomba kureta sort of nkuchanio. That's right. Ati either ka Meru na Tharaka Nithi, kana ati ka Mithika na Kindiki, you know, yomba kureta kinya tension ati ka uriti ngui bwao na uchore bwao. No, tubauti turi aware. Nwiji ikwari na thina inene, njurio iji gwita Tharaka. Iji tara riari ria Faris. Beta baija Kindiki, spokesman o Meru. Munya apinga. Na njuri aragana. Tutikwenda gucoka nau kairi. Iturari very clear, ni ndaririe Ncheru iguru. Ndauga batwi ni interest cia Meru County. Tukurwira igita riri. Na Mithika gatumutuma ari mutumwa wetu wa Meru County. Ni mburi cietu tumutuma turithiria. Nairobi. Na atucokeria. Turi Meru County. Ni turatumire njuri. Twamiranite Tharaka Nithi. Yarie na atongeria na antu ba Tharaka Nithi. Nao bone kethira kwi muntu wao bakwenda gwita gutuma. Uria ukarithagia mburi cia Cia Tharaka Nithi. Cia Tharaka Nithi. Nandi twinthe turi Amiru. Twina bau batumi nao ri. Nio batitwira turi akuru uria bakwenda tuthithie tukagita atia? Tukathithia. Kithure wira ikim. Actually, is a very humble person. Na itugu hope right now, Kithure na Linturi bakomba gukiria Meru. Very much. Now, Finally, kwou it will be very unfortunate. Okay, yani, guti ndo tukwenda. Yeah. Because, you know, na ka tension kakethira kari o mwankene, and then plus this one might turn out to be, you know, volcanic. Na imbakethira na bai na uria tukaragia no Tharaka Nithi. Nandi kinya thina icio mianka tuthiranie, tukabera kare nindi butwire uria tukathiria thina iu. Now, good. Now that still bado no wina mathanio ya kuthwaniria Meru, kwithitwe kwina rwaria rwa Nyambene County. Yes. What would you say? Na irwaria tutaigua itene riaku, thoi kwari kwi kwia mantu ya mwembe o mwiru. Na riu yaka, you know, kwari kwi Embe na Tiania, you know, baciathurana, lakini thaa indi Nyambene ni imwe. What did you say about a Nyambene County? As kiri kugairwa into bia Meru, it's a good idea. Turi a Meru, tukongerwa uu, twongererwa Tharaka Nithi, tukongerwa Nyambene County, would be a good idea. Tuka attract more things in Meru. Indi ti kuuga anga antu ba Embe nandi bagutengwa, kana ba Imenti, and such. Tutienda ija ya gutugania. Ni ija gutwongera. Na igita riria rigakinya. Because titwinka aki twina thina iu inya Kiambu. Kiambu iri 12 constituencies. Even more than Meru. Na kinya bo not, riria gwatuika ingi ni ikugawa. Kinya batwi twongere Meru ndibetine iriku? Iu. But itibui kureta internal fights. Yeah. Let's go national kidogo, bwana gavana, na thaa cietu ni nyacio no cietite muno. Mantu-ini ya rwaria ruria ruri Bomas thaa ii no rikiri kamiti iria ya bwitha cia katiba ya Kenya. You know, you contributed a lot. Contribution yaku nerio inene sana. Na rwaria ruru rurio thaa ii, do you think is a constitutional moment right now? Itwarere BBI, lakini thaa ii ni yake icokete ringi na murango ya nyuma, so we would say. Ikaita ko change katiba? You know, you can be in a permanent mode ya reform. Every day you are talking reform. You are not implementing what, nandi kwi mantu jamwe sticky. Ya ekuru two third, iu no mwanka bugarure katiba. There is no way it can be implemented without the two third. Secondly, niyo unda support BBI. Na wite biri biongerwa. Nontu bwa ethnic structure iria twino ndene nthiguru ii. Ite bikongerwa bibingi, tukona antu betu nau iguru. Nukumenya nou nthiguru ikugwatanira. Because when it is one person, kuri wakaigua uri left out. And we in a very dangerous kind of situation. Tribe ijiri cia Kenya no igwatane na ciathe Kenya forever. Bangi bature bari foreigners in their own country. Their own country. Kwou, baatwi twakurukitie turi Council of Governors. Twauga nontu turi county 47. Na minister i 24. Itugania thirikari, o uria every county, imwe ikethirwa ina minister, ingi ikethirwa ina PS. Nari every county igwe iri incorporated in government. Yeah. And we had even more radical ideas. We wanted to abolish presidential elections. And then? Ino nchi gutuma antu barwa. Alafu kukarata gutina presidential elections. Ithurano biu bingi guti antu baruja. Nontu ngavana akathurwa kwawe, MP na nini. So president akauma na? Tuga, ba bangi bathurwa bonthe, MCA, MP, senator. Ibete bacingire Naivasha ka Mombasa, bathure muntu umwe atuike no president wa Kenya. Nontu bathuri ni antu. Yeah. That way, these tensions cia Kikuyus and Luos na nini ikathira nthiguru ii. Let us leave that to a small caucus and the country will be peaceful. But nandi so long as kwina this cross ethnic elections na gutiro candidates but you are different tribes. Ibo baturia ndwaa cietu na so you want any constitutional amendment ya ku remove those direct presidential elections. Yeah. But when and there one, you know, mwananchi has to elect his president, nini, Of course, nini. Nontu nkaigua mbati right yakwa ya ku elect president. Yeah, but it is causing us all these cycles of problems. Yeah. Yeah. Do we, ka tweterete kuona another handshake? Katika president na Raila? Let me not say that. Yeah. But, you know, at least kwina agreement tukiritite the opposition nambi. Yeah. I think there will be, tukona more civilized politics. You know, ntu baina kanya nandi. Yeah. Opposition kuja kuwa mantu ya bakwenda mbunge. Ya antu abeta street. Yeah. Okay. Thank you very much. Thank you so much. Asante sana, Bwana Governor. Thank you very much, nontu bwa gutondeka. Thank you so much. Thank you, mutegeri wa TV, nontu bwa kwithirwa watanite na batu tuku bwa narua. Former governor Kiraitu Murungi, asante nontu bwa gutondera kanya narua. Thank you nontu bwa kwithirwa wina batu kiri mubango yo Chunkia Siasa utuku bwa narua. Uni mbitwa Martin Wechungi Ondula na uria tuwa, it's been real, for real.